Azul fell-awen. Azul akk i wid i ɣ-iḥemmlen, i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Donc, azul d aḥmayan fell-awen. Azul, azul d ameqqran fell-awen. Donc, juste kan des petits conseils. Des conseils i tmurt taqbaylit, ugad yesɛan akk, ad hedreɣ beaucoup plus i ugad izedɣen i tmurt-a. Mačči ugad yellan dagi di Fransa. Même ugad-agi yellan di Fransa, sɛan akka ttawil, sɛan amerṣu n wakal, daɣen takit ils sont concernés. Donc, ay atmaten, mois de mars ad d-ileḥḥu, mois de mars ad d-ileḥḥu, teẓram akk aṭas n leḥwayeǧ. Nehder ciṭuḥ ɣef tfellaḥt ass-agi. Ẓran belli ccix lǧameɛ ur d-ihedder ɣef tfellaḥt. Ccix lǧameɛ ur d-yini atan kulci d lǧennet. Mi wen-d-yenna atan kulci d lǧennet, ini-as, ini-as Ḥmed Aberkan ad d-iqqar d lekdeb. Ulac kulci d lǧennet. Donc, ay Iqbayliyen, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen irkelli. Tixret-aɣ i leɛnaya-nwen i les messages neɣ acu, parce que c'est pas le moment, aql-aɣ ad nhedder. Voilà, akkagi ad nili bien. Donc, ccix lǧameɛ, ma wen-d-ihedder akk ɣef lislam, lǧennet, ini-as Ḥmed Aberkan, mačči annect-agi. Donc, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ugad yesɛan akka ciṭuḥ kan akka ijardanen, un petit jardin, mois de mars ad d-ileḥḥu. Zerriɛa, ilaq tura ad tjemɛem akk ciṭuḥ n zerriɛa, le plus vite possible. Tjemɛem ciṭuḥ n zerriɛa. Ad nkumaṣi tura, la plupart deg-wen ahat tesɛam lebṣel deg uxxam. Lebṣel-agi yuɣal akkagi. Yuɣal yesɛa akka, tfehmem? Jemɛet-tt. Jemɛet-tt axaṭer ad ken-yenfeɛ mliḥ. Axaṭer tura c'est le moment anda akk les légumes yetteffeɣ-iten-id ce qu'on appelle ixef-agi, ixef-is. D wagi kif kif, atan ad tettwalim, yeffeɣ-d ixef-is. Tesɛa même lbaṭaṭa, tesɛa aẓar, tesɛa aɛeqqa-agi. Jemɛet-tt, ur ttḍeggiret ara. Ur s-ttekkset ara aẓar-agi diɣen, jemɛet-tt axir. Jemɛet-tt, xaṭer ma ad teẓẓuḍ, attention, ma ad teẓẓuḍ, mačči akka ara tt-tesserseḍ. Ad tt-tesserseḍ akka. Akkagi. Tfehmeḍ? Aẓar-agi, ayennat-agi-ines, iɛenquden-agi, ad d-alin ɣef ssawen. Tesɛam akk taxsayt, enfin, dagi c'est la citrouille. Ad tjemɛeḍ, attan tuɣal armi qrib ad terku neɣ texṣer, a sidi. Ur ttḍeggir ara. Ur ttḍeggiret ara, ay atmaten. Parce que tesɛa daxel lwiz, tesɛa un trésor daxel. Nekkini amek i xeddmeɣ, ad wen-d-iniɣ la vérité. Ha-t-a le pot-agi, c'est un pot. Nekk ad wen-d-iniɣ ččureɣ-t. Ččureɣ-t, par exemple, zerriɛa ifelfel. Kul ma d-sqecreɣ akka tifelfelt, kul ma d-sqecreɣ tifelfelt, ttekkseɣ-d zerriɛa-nni, ṭeggareɣ-tt ar daxel-agi. Ččureɣ-t zerriɛa n citron. Kul ma ddmeɣ un citronnier, iɛǧeb-iyi, ad kkseɣ iɛeqqayen-ines, ad t-rreɣ ɣer dagi. Ad t-rreɣ ɣer daxel-agi, ad t-ǧǧeɣ kan akka sufella-agi. Axi wagi d akal. Ad t-ǧǧeɣ daxel-agi. Hat. D iɛeqqayen n ččina, iɛeqqayen n citron, iɛeqqayen ifelfel, iɛeqqayen, srusuɣ-ten akka ɣef wakal-agi, ufiɣ belli ttafen iman-nsen. Ad twalim ifelfel dagi, d aqerḥan, d aḥlawan akk. Umbeɛd, tura ur ttɛeṭṭileɣ ara mois de mars-agi, par exemple, puisque c'est un petit jardin, ad ten-rreɣ. Bon, ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Les kiwis. Les kiwis, amek ara txeddmem i les kiwis? Lḥaǧa isehlen maḍi maḍi. Les kiwis, ad tafem yesɛa zerriɛa d tamecṭuḥt, d tarqaqt. Ad teṭṭfeḍ taṣfayt. Taṣfayt. Ad wen-d-mleɣ juste, ad wen-d-mleɣ amek. Attan. Ad teṭṭfeḍ taṣfayt. Bon, ad gezmeɣ tura akiwi-agi. Tagezmeɣ-t. Hata, akiwi-agi yesɛa zerriɛa, yesɛa tiɛeqqayin d tiberkanin. Akka. Tesɛa tiɛeqqayin tiberkanin, ad s-tefkeḍ tasfayt. Xas akkagi. Non, wagi yezmer lḥal ad iffeɣ, ad teffeɣ zzerriɛa. Ad s-tefkeḍ akka tasfayt tarqaqt, ad tekkseḍ zzerriɛa-ines, zzerriɛa-agi n kiwi, atta d taberkant, d tamecṭuḥt. Ad awen-tt-id-sekneɣ akka, akka, akka. Ad tt-id-kkseɣ akka, ḍebsi-tt. Wagi d kiwi, attan zzerriɛa-ines. Zzerriɛa-agi, ma tili daxel tesfayt-nni, ad s-tekkseḍ akk, ad s-tekkseḍ ayen tagi-ines, amek i s-qqaren, wagi s akkagi, akiwi-agi. Teqqim kan zzerriɛa-nni. Err-itt daxel lkas, ciṭuḥ, atta tella, tella, yella lxir. Err-itt daxel lkas, awi-d un pot, awi-d un pot akkagi, ha? Awi-d un pot, ha-tt, ha-tt kiwi. Atan kiwi akka yewweḍ. Wellah lɛaḍim ay atmaten ar zzerriɛa-nni i d-kkseɣ, atan akken ileḥḥu. Après, yezmer ad k-d-yefk tikiwitin. Ur ad tt-id-taɣeḍ, ma ad tectiqeḍ, ad k-d-yefk. Nekni akal-nneɣ, akal-nneɣ, surtout, surtout tmurt taqbaylit, la Kabylie, akal aberkan. Tesɛam akk akal aberkan. Ma ur tesɛam ara akal aberkan, tesɛam akk tisita, tesɛam tiɣeṭṭen, tesɛam iqelwuca. Ad tesxelḍem ciṭuḥ leɣbar-nni iqelwuca, leɣbar n tyuzaḍ. Tesxelḍem ciṭuḥ d wakal-nni, dans un pot, ad tessufɣeḍ akal aberkan akkagi, il est composté, ad tessufɣeḍ des trucs, ay acek-it. Ad nuɣal tteffaḥ. Ata tteffaḥ, ta tteffaḥt, tteffaḥ akk, ur d-qqar ara di tmurt, mazal ur tewwiḍ ara tina sans pépins, akken i ɣ-ttkellixen nekkni. C'est vrai, ttkellixen-aɣ di tmurt sans pépins. Tura newwet tagi, par exemple, ma tesɛa les pépins neɣ ur tesɛi ara. Icbi Rebbi atta tesɛa. Icbi Rebbi tesɛa les pépins. Ad nwali. Ahen i tekkseḍ s lmus. Ur tetttuci ara s iḍudan-ik. Kkes-d les pépins-ines s lmus. Hata, tesɛa un pépin. Kkes-it-id akka s lmus. Ur tetttuci ara akk s iḍudan-ik. Sers-it. Sers-it akka daxel, ma tesɛiḍ les gobelets. Tesɛam akk les gobelets. Ula tesweḍ, mi tesweḍ deg-s lqahwa, xas di tmacint i t-id-tewwiḍ di tmurt, tḍegger ara. Slili-t, jmeɛ-it, err zzerriɛa-agi daxel ugoblet. Akka, ad neṭṭef tura, par exemple, pamplemousse. Kif kif. Ad neṭṭef taččinet. Taččinet diɣ kif kif. Ad tt-tekkseḍ, ad tekkseḍ aɛeqqa-nni-ines, ad terreḍ akka dans un gobelet. Akka. I umbeɛd, ciṭuḥ n wakal, ciṭuḥ kan akka n wakal. Tura, par exemple, ma teṭṭfeḍ akkenni lpépin-agi, ta, s lmus neɣ s tferciḍt, agubli-agi ad s-txedmeḍ akal, ad s-txedmeḍ akal, ad s-txedmeḍ, par exemple, la moitié n wakal, ad terreḍ aɛeqqa-agi ar daxel n wakal-nni, ad terreḍ akkagi, ad s-ternuḍ waḥed 1 centimètre kan akka sufella n wakal. C'est pas la peine ma tcexxdeḍ akk ar daxel. Mbeɛd xas yefka-d aẓar ur d-ittuqam ara, ur d-yettali ara. Ala, juste ciṭuḥ kan, waḥed 1 centimètre. Ad terreḍ, tjemɛeḍ, tjemɛeḍ, akkagi, tamurt tesɛa lḥamu. Les mangues. Les mangues, xedmeɣ-awen-id déjà amek i ilaq. Les mangues, ad tafem aɛeqqa akked wayeḍ. Aɛeqqa daxel, annect-ilat. Ad tafem diɣen takit daxel aɛeqqa nniḍen. Wellah ma ẓriɣ ma t-id-xedmeɣ tura. Acu kan. Waqila il vaut mieux ad wen-d-mleɣ. Ad waliɣ ad serseɣ aportable-agi quelque part. Bac ad waliɣ amek ara d-xedmeɣ. Uma les mangues di tmurt, ur cukkteɣ ara llant. Donc, c'est pas la peine. Donc, tesɛa sin les noyaux. Ad tt-id-tekkseḍ, amezwaru xaṭi, après ad tafeḍ yiwen d iɣes akkenni, ad tferqeḍ daxel. Daxel, ad tekkseḍ win i ilaq ad teẓẓuḍ. Voilà. Ifires kif kif. Ifires, ata, d tifirest, diɣ kif kif. Ad tekkseḍ zzerriɛa, ad tjemɛeḍ. Ilha ay atmaten, ay Iqbayliyen, ilha mliḥ mliḥ. Lukan yeɛni, c'est des choses très très simples, hein. Lḥaǧa, mačči, ur yesɛi ara akk leɛtab akk. Ur yesɛi ara akk leɛtab akk. Ur yesɛi ara leɛtab. Même ur xeddmet ara, ur ttawit ara taqabact-nni yesɛan 50 centimètres ufus. Xedmet taqabact ay yesɛun lmitra afus. Ur tkennuḍ ara. Ur tettɛetabeḍ ara. Ur xeddem ara, ẓer kan amek ay ttfehmeɣ tura. Ad tforsiḍ iman-ik, ad teɣzeḍ i wakal acḥal. Ala, c'est pas la peine. C'est pas la peine, ur qqaz ara. Nqec akal, qleb-it. Fiḥel ma teɣziḍ akkenni 40 centimètres bac ad tuɣ, ala, c'est pas la peine akk. Akal n tmurt taqbaylit, ɣez-as 10 centimètres, terreḍ tabaṭaṭat, xdem-as akka aḥwiḍ, aḥwiḍ, ur teqqarem aḥwiḍ, ad d-tefk, tferreq akk deg iḥwiḍen, surtout d iḥwiḍen. Baṭaṭa-nneɣ nekkni d iḥwiḍen. Ma d ibawen, lebṣel, c'est pas la peine ad teɣzeḍ akk ar daxel, ad tuqem. Ur qqaz ara aṭas, ur qqaz ara. Ayɣer ad teɣzeḍ? Ur qqaz ara. Ur qqaz ara aṭas. Ur ttɛettab ara iman-ik. Quelque chose de simple, de beau, surtout, surtout les fruits. Les fruits dɣa, lḥaǧa yesɛan maḍi. Mi d-yemɣi le pot dayen, ad s-teɣzeḍ, ad ternuḍ le pot nniḍen, par exemple, meqqren ciṭuḥ. Umbeɛd syin, asmi ara terreḍ lqaɛa, dinna ad s-teɣzeḍ, ad s-teɣzeḍ, ad s-teṭṭfeḍ 30, 40 minutes, ad teɣzeḍ bien, ad s-ternuḍ ciṭuḥ n leɣbar, ad terreḍ amagi tura, mazal. Asmi ara yimɣur akka ciṭuḥ, ad yaweḍ, je sais pas moi, 40, 50 centimètres, zemreɣ ad t-rreɣ ɣer lqaɛa. Wagi d les kiwis. Zemreɣ ad t-rreɣ ɣer lqaɛa. T-rreɣ ɣer lqaɛa, s-ɣzeɣ 40, par exemple, ad d-nini 25, 30 centimètres ɣer lqaɛa, le diamètre d waḥed 30 centimètres, ciṭuḥ leɣbar, ad t-ẓẓuɣ, ad t-rmleɣ, a sidi, ad yaf iman-is. Voilà, c'est juste un petit conseil kan i les jeunes akk. C'est le moment ad tjemɛem, ḥadret, jemɛet zerriɛa, jemɛet, jemɛet. Ma twalaḍ teččiḍ tiẓurin d ɛeǧbet-ak, kkes iɛeqqayen, ur ten-sseblaɛ ara, ad ig Rebbi d tafellaqt. Ur ten-sseblaɛ ara iɛeqqayen-nni. Iɛeqqayen-nni ma sseblaɛeḍ-ten, ad ruḥen d iẓẓan. Alors que tzemreḍ ad teẓẓuḍ tajnant, tajnant ad tt-id-txelqeḍ, akka i xeddmen akk imawlan-nneɣ n zik. Cfiɣ nekkini, yemma tejmeɛ zerriɛa. Tejmeɛ zerriɛa. Ma tufa tabaṭaṭat akka tesɛa ayennat, ad tt-terr rrif. Ad taweḍ s ddaw umeṭreḥ akk, ttaǧǧan lbaṭaṭa imawlan-nneɣ, zerriɛa bac ur tt-id-ttaɣen ara, xaṭer ɣlayet zerriɛa, mačči d tidda. Keččini diɣ mi teččiḍ tatteffaḥt, ayɣer ad teččeḍ zerriɛa-nni? Jmeɛ-it, jmeɛ-it, ça te coûte rien. Ad tilim xemsa yid-wen, setta yid-wen deg uxxam, ad teččem xemsa tetteffaḥin, ṣafi 10 tetteffaḥin ara teẓẓum deg ujardin-nwen. Ainsi de suite, kul yiwen amek. Ma d tteffaḥ azeggaɣ, ma d tteffaḥ akka awraɣ-agi, ma d ifires, tixret-aɣ ur ṭṭeggaret ara zerriɛa-nni, c'est très important. C'est très important. Ddellaɛ, ddellaɛ diɣen takit wid yeččan akk ddellaɛ deg unebdu-nni, tafellaqt. Ken-ixdeɛ Rebbi. Zerriɛa akk tḍeggṛem-tt ɣer la poubelle, ur tettsetḥim, ur tettneḥcamem. Ha? Jemɛet zerriɛa. Telha zerriɛa. Voilà, d aya kan i, juste, wellah, juste xaqeɣ fell-awen, axaṭer mois de mars yewweḍ-d. Ẓriɣ belli après tettnadim ad tettruḥum ar leswaq, ad d-taɣem ṭumaṭic n trafic. Ẓriɣ tura qwan les trafiquants, les agriculteurs-nni ḥercen, ssnen akk amek ara ad d-tawiḍ ṭumaṭic ad teẓẓuḍ finalement, mačči d tin i tebɣiḍ. Voilà, ḥadret ad tettum diɣ ṭumaṭic. Mi teččiḍ taṭumaṭict, ad ken-yehdu Rebbi, ayen ad tettettem zerriɛa n ṭumaṭic. D acu lfayda i tesɛam? Au contraire, tezmer ad k-tessexṣer l'estomac-inek, ad tesɛuḍ une hémorragie interne. Zerriɛa n ṭumaṭic, zerriɛa ifelfel, ttekkset-tt, ay Iqbayliyen. Tzemmer, xaṭer zerriɛa, lukan ad teččeḍ ṭumaṭic tura, zerriɛa-ines teqqur, l'estomac ma txebbeḍ akkenni, ad tebberwayi, zerriɛa-nni teqqur, tezmer ad k-texdem une hémorragie. Tezmer ad k-tejreḥ daxel uɛebbuḍ-ik. Ṭixxret-aɣ ay Iqbayliyen. Ttekkset zerriɛa, jemɛet, jemɛet zerriɛa. Neḥwaǧ tamurt-nneɣ ad teǧǧuǧeg. Voilà, aṭas ahat les agriculteurs i d-ismeḥsisen. Ilaq kunwi diɣen takit ad txeddmem akka les lives, c'est le moment. J'aimerais bien ad waliɣ akka yiwen d afellaḥ. Ttwaliɣ kra ifellaḥen seḥfaḍen amek ara nleqqem, amek ara nleqqem. Mais drus, drus maḍi, maḍi. Les jeunes ulac, les jeunes-nneɣ s'intéressent pas à ça. Ilaq ad s'intéressim ay atmaten. Parce que ẓriɣ belli tilawin tiḥdayin ur ḥemmlent ara ifellaḥen, ur ḥemmlent ara les agriculteurs. Meɛna, ad wen-d-iniɣ la vérité, asmi ad k-twali tmeṭṭut, tessneḍ ad tzerɛeḍ, tessneḍ ad teẓẓuḍ, tettawiḍ, tettcacteḍ-as-d acekkar n tteffaḥ, acekkar lbaṭaṭa, ḥaca aɛcaq ara teɛceq deg-k. Xaṭer nekkni nleḥḥu s tmeṭṭut. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Xaṭer tameṭṭut ad k-twali s Mercedes, ad k-tḥemmel, ad k-twali s les claquettes, wellah ma tḥemmel-ik. Mais ad k-twali teččureḍ-as-d iḍellaɛen n aberwaḍ n ddellaɛ, ad d-tawiḍ taberwaḍt n ddellaɛ s axxam, ad d-ternuḍ ayen amek i s-qqaren, aḍellaɛ, llubyan, lbaṭaṭa, wellah ar ad k-tḥemmel diɣen. Alors, kif kif, wellah ar am amecki, ẓer, ar des fois, yezmer lḥal ahat. Voilà, pour les femmes. Eh ben, xedmet pour les tlawin. Xedmet i tlawin. Ad ken-ḥemmlent tlawin. Si ar da ččar-as, mi txedmeḍ akka jardin-ik bien, ssiɛqa, zux. Awi-yas snat, rebɛa ṭumaṭicin, snat tfelflin, rnu-yas ciṭuḥ n llubyan, rnu-yas wa deg uqwiṛ-iw, d nekk i t-ixedmen, zux. Yes. Am akken ad d-iruḥ ubeɛḍ s Mercedes neɣ s la BM, keččini ad d-truḥeḍ s uḍellaɛ n lxeḍra. Ad tt-id-dragiḍ s uḍellaɛ n lxeḍra. Ih, les horticoles. Ur ẓriɣ acu d horticole-agi a Lewnis a gma, ur ḥeqq Rebbi ma ẓriɣ. Horticole, horticole, mačči d ayen ɛnan tizizwa, non. Lewnis Muɛa, acu d horticole a gma, ma ulac uɣilif? Sfehmeɣ-id kan bac ad nefhem, axaṭer nekk je suis pas agriculteur, mais ḥemmleɣ akk ccɣel-agi, justement. Xedmeɣ un stage pour la laitue, ayen yeɛnan cclaḍa, xedmeɣ un stage ayen yeɛnan lebsbas, xedmeɣ un stage ayen yeɛnan les fruits et légumes-agi, les fruits beaucoup plus, xedmeɣ un stage, mais ccɣel horticole-agi, wellah ma ẓriɣ. Yelha ay atmaten, yelha. Surtout, surtout kunemti a tilawin, ma ulac uɣilif, les pots, les pots am wigi, mačči alamma d les pots, tesɛamt akk, ur d-sekneɣ, par exemple, ha-t-a, tilawin, ddmeɣ kan akkagi ciṭuḥ tebwaḍin-agi. Maɛlic, la chargeur i yeɣlin, sriɣ. Ad ddmeɣ tibwaḍin-agi, tibwaḍin-agi, par exemple. Derneɣ yiwet. Voilà. Ah, ça, bah, par exemple, tabwaṭ les petits pois, tjilbant, tessewweḍ-tt dayen, acu ara s-txedmeḍ? Ad s-tefluḍ juste trois trous. Ad s-tefluḍ yiwen da, d imecṭuḥen kan, yiwen da, yiwen da. Ad s-tefluḍ des petits trous kan akka d imecṭuḥen. Umbeɛd, ad tt-teččareḍ d akal, d tabwaṭ, d tabwaṭ les petits pois, neɣ tabwaṭ l'haricot blanc, neɣ tabwaṭ les saucisses, d tamecṭuḥt. Ad tt-tefluḍ s wadda, bac akken ma tettmiriḍ aman, ur ḥebbsen ara, ur ttɣiman ara, bac ur trekku ara zerriɛa-nni, ad tṣubbun waman-nni, ad tt-tefluḍ, Ad txedmeḍ deg-s zerriɛa. Zerriɛa ama n tteffaḥ, ama akka i wen-d-nniɣ, ama d la courgette, ama n ččina, ama akk, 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 ama d, amek i s-qqaren, le citron. Nekkini wellah ar sɛiɣ les pots de citron. Tura wwḍen annect-ilaten. Sɛiɣ des grands pots le mandarin, des grands pots la pêche, des grands pots, après, mazal ur ten-xdimeɣ ara daxel n wakal, xaṭer ajardin-iw ur yesɛi ara mliḥ mliḥ, mi ǧǧiɣ-ten akken daxel les pots, ttḥarabeɣ fell-asen di ccetwa, ma isemmeḍ lḥal, ttɣummuɣ-ten avec un tissu, bac ur ten-ineqq ara ugris. Ad txedmeḍ, ad tefluḍ, flu-t s wadda, bac ad tteffɣen waman-nni, ma ad tesseḍ akkenni, ad ffɣen waman-nni, ur ttɣiman ara. Ma twalaḍ akal-nni yeqqur sec, yuɣal d akal ur yesɛi ara aman, smir-as akka ciṭuḥ n waman, aql-ak-id mois de mars-agi, alma twalaḍ kan yefruri-d akk ddunit, ad teẓreḍ ayen ara tferḥeḍ, d ayen ur tettamneḍ ara, wen-d-iniɣ la vérité. Ḥeqq Rebbi, ara ayen ferḥeɣ mi ara waliɣ une plante tuli-d, asmi walaɣ kam tagi, mačči ala wagi sɛiɣ, ur ttekleɣ am dagi, aql-i d ṭṭaq, ata, ay atmaten, dagi kulli tura, atta tagi d ṭumaṭic, temmut, c'est un pot, ar ṭṭaq, ta tteffaḥ, ta ččina, lmandari, qqareɣ-ten akk ar dagi. Mbeɛd, mois de mars-agi, zerriɛa-nsen akk ad t-jemɛeɣ. Yemma akka d asemmiḍ, akka tewdef ar ɣur-neɣ. Fehmem? Mbeɛd, imagine-toi tura, lukan ad tettakreḍ i yemma-k tibṣelt. Ha? Ad tettakreḍ i yemma-k tibṣelt chaque jour, pendant acḥal tura i mazal? Ar mois de mars. Mazal 20 jours. 20 tebṣelin, ad teẓẓuḍ akk s tuffra deg uqwir, ad teffeɣ yemma-k, ad taf lebṣel. A yemma, surtout ma tesseww-d seksu. Tuffɣa n leɛqel-awen. Fehmem? Essayez, essayez de faire ça. D ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. Teẓram, nekkni, on est privé de télévision, on est privé de centre de formation d'agriculture, parce que ẓran-aɣ, nekkni, aẓar-nneɣ icudd ar tfellaḥt, idammen-nneɣ cudden ar tfellaḥt, c'est pour ça i ɣ-rran akka d ibenyanen, c'est pour ça i ɣ-kksen akk, xaṭer nekkni s Leqbayel, si zik d tafellaḥt, d tafellaḥt s wass nettɛici. Donc, nutni wten par tous les moyens. D'ailleurs, nesɛa un centre de formation di Friḥa, twalaḍ, carrant-d caserne. On parle plus de l'agriculture di tmurt-nneɣ. Ur heddren ara akk ɣef tfellaḥt di tmurt-nneɣ. Ad as-tiniḍ incroyable. Aɣ-ttawin umbeɛd di Tbessa, aɣ-ttawin di Ɣilizan, aɣ-ttawin di Wehran, aɣ-ttawin di Mɛesker, aɣ-ttawin zzbel-nsen, alors que nekkni neččur d akal n tfellaḥt, neččur. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.